poob qab na ib tsoom niam txiv. Kuv txiv ces muab hais los ces kuj nyuaj siab kawg nkaus li thiab, zoo li tus lam kas tsis muaj tsev nyob xwb. Txom hlub kawg nkaus thiab txom txom nyem kawg nkaus. Kuv niam ces kuj tsis nrog peb nyob tau li plaub tsib xyoos na, kuv niam twb khiav lawm ntxov li, tsis paub coj ces kuv txiv lub neej puas tas. Nyob zoo kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Lub sij hawm no kuv nyob rau nram teb na, kuv tuaj mus nrhiav kuv tus me nyuam na. Tus me tub ces nws hnub no ntuj los los nag thiab, nws tuaj mus ntes rab ris rau nram hav dej no na, ces kuv tuaj mus nrhiav. Kuv nyuam qhuav kuam nws nyob tsev no tab sis nws tsis nyob, kuv ho mus pem tab laj na, ces kuv los yuav tsis pom nws lawm na, ces kuv tuaj mus nrhiav na. Nag hmo ces ntuj kuj los nag ib hmos lawm na yom. Tsis paub nws tuaj mus ntes rab ris li cas. Los no ces ntuj los nag na, ntuj los nag ces kuj ua rau cov hav kuj dej muaj dej ces rab ris yuav tawm na. Rab ris tawm ces tuaj mus nrhiav rab ris na. Tus me tub no tuaj mus nrhiav rab ris rau hav dej tod. Peb ib tsoom saib txhua leej txhua tus, yog tias nej leej twg muaj me tub me nyuam no ces txhaj na, txhaj zoo zoo na. Txhob cia tuaj mus ntes rab ris nram hav dej tej, zoo li kuv tus no na. Hmoov zoo kawg nkaus, hnub no tej nag kuj tsis tau loj na yom, kuj me me kawg nkaus li. Ces cov me nyuam yaus ces lawv kuj nyiam nyiam ntes rab ris los nce nce tej nram hav dej na. Ces peb yuav ua zoo saib na. Yog tias ntuj nag los loj loj ces dej loj loj ces kuj ntshai kawg nkaus li, tab sis hnub no dej ho me zog na. Tsis paub xyov nws tsuas tuaj mus tau yav nram no lawm, kuj tsis pom ho. Maj mam saib seb puas pom Neev na. Yog tias nws tuaj mus ntes rab ris rau yav nram no mas xauj no yuav pom Neev tawm os. Nag hmo ces kuv nyuam qhuav los nram nroog los na, kuv mus nrog cov tij laug Nyab Laj zog rau lawv ces hnub no kuv tau so na, kuv los tsev lawm. Yav no ces nyob rau pem peb teb chaws no ces cov niam cov txiv lawv kuj yuav los ua liaj na, yuav los ua cov nplej los. Nyob rau pem peb no ces teb chaws pem no ces ib tsoom niam txiv kwv tij lawv kuj yuav los ua liaj cog nplej, tab sis mas pem no ces cog nplej dej xwb na, peb tsis cog nplej teb lawm ntxov li. Tau peb caug lub xyoo lawm, nyob rau peb ces pem no ces lawv tsis tshua los cog nplej teb na, lawv los cog nplej dej xwb. Cog nplej dej ces kuj yuav muaj lub caij los nag no, nplej dej ces muaj yuav tau na. Nyob rau qhov no ces kuj muaj ib tus ntshav na, qhov no ces yog tus txiv hlob li, ces nws muab ntxov tag huv si lawm, lawv muaj ib tsob xyoob na, tsis pom hlo li. Tuaj saib puas pom Neev tuaj mus nram no. Tsis pom Neev tau li as, ntshe tsis tuaj mus rau yav nram no ko. Ces nyob rau qhov no ces yog cov txiv hlob na, txiv hlob lawv thiaj cov nplej, cov nplej na, cov nplej nyuam qhuav tuaj thaum no siab li no na, siab li ib tug ntiv tes li lawm. Ntshe yuav 20 tawv hnub tej thiab, yuav los tau nplej cog. Nyob rau ob xyoos los ces lawv kuj, peb tom no lawv kuj los sawv daws ib tug los cog nplej lig na. Nyob rau ob peb xyoos ntawm ntej ces yog tau li lub caij tsib hlis ntuj no yom, ces kuj cog nplej tas na, tab sis lawv no ces kuj cog lig zog. Hnub no ces kuj 5 hlis tawm, hnub no yog hnub xiab, xiab puas tsawg ne yom, tsis nco qab lawm. Hnub no yog xiab 9 lub 5 hlis ntuj 2026 na. Tsis pom hneev taw tuaj mus nram no ces ntshe tsis tuaj mus nram no hov. Muaj qee zaum nws ho tsis yog tuaj mus ntes rhaub ris os, nws ho tuaj mus cuav zos tej los me nyuam mas. Yuav saib zoo zoo xwb na. Yog tias ntuj nag loj ces cov liaj no lawv dej los hnab tag huv si os ib tsoom niam txiv. Nyob rau no na, kuv kuj tuaj txog no ces kuj tsis pom hneev taw tej ces tej zaum tus me tub nws ho tsis tuaj rau yav nram no na yom, nws ho nyob rau pem hlob lawm tej lawm. Ib pliag mam hu xov tooj rau hlob lawm seb puas nyob pem hlob lawm na. Ces kuv kuj ntev zog ces kuv tsis tau tuaj mus saib kuv cov liaj thiab kuv cov pob kws tej seb nyob li cas lawm. Ces kuv yuav coj ib tsoom niam txiv cov phooj ywg peb mus saib kuv cov pob kws na, seb puas tau txhawv nyob li cas lawm. Nyob rau qhov no ces tsis paub lawv muab luaj ua dab tsi, ib yam tsi. Tej zaum yog dai os. Kuv ntsia mas lub no yog qhov dai yav thaum ub na. Thaum ub cov laus los cov txiv cov yawg cov txiv hlob los tej ces kuj nyiam nyiam dai na yom. Dai tso npas na. Dai tso npas tej noog nkauj tej. Yav no ces kuj los muaj dib na, cov niam cov txiv. Hmab dib ces kuj ntev zog lawm. Paj dib paj taub tej ces kuj laj vog zom zaws lawm na. Ib ob khw tej ces dib yuav muaj pawg lug los noj lawm na. Kuv cov pob kws ces ho nyob rau ntu nram ub no na. Qhov no ces cov peb nyob siab zog tej ces ho dej los ua tsis tau. Qhov no ib txhia tej no ces pob pob li, txiv hlob lawv tsis los ua liaj na, ua cov nram pem zog no lawm xwb. Pom puab kawg nkaus li os, txawm tsis pom dab tsi dua li. No na, txij qhov no rau nram no na, cov pob kws qe zog no, qhov no mus rau tod mus rau nrad ces yog kuv li na, ib tsoom niam txiv. Ces cov pob kws ces kuj luaj txiv hlob lawv cov thiab, tej zaum ua ke ob peb hnub cog ua ke os, ib yam xwb na. ib huam tsis tau txhawv ho. Xyoo no ces peb nyob rau pem no ces kuj cog pob kws lig zog thiab na. Peb kuj noj tsiab peb caug tag, twb tau li ntshe yuav ob hlis ntuj li, peb thiaj li cog na. Ces pob kws kuj zoo zoo kawg nkaus li, nplooj ces ntsuab xiab xwb na. Xyoo no mas yuav tau pob kws ntau xwb lauj. Nyob rau ntawm cov cog pob kws no ces yav tag los ces kuv kuj muab cog nplej thiab na, tab sis mas tau ib ob xyoo no ces kuv ob niam txiv ho los zaum ua ke ho los hais, ces wb xav mus xav los ces kuj cog nplej ces kuj tau tsawg zog thiab na yom. Muaj qee zaum ces qee xyoo ces kuj cov ntuj nag nws tsis tawm thawj ces kuj ua tsis tau na. Los nag ces tus kwj deg hauv no nws kuj ntws dej kawg nkaus, tab sis mas yog tsis los nag ces qhuav na, ces yus cog nplej rau ces cov nplej tsis muaj dej ces yuav tsis zoo, yuav ntaus cia ntuam tsis tau nplej na. Ces kuj xav mus xav los ces ob xyoo no ces cov hluas tej ib huam yuav mus ntaus zog rau cov Nyab Laj nram ub xwb na, ces tau me ntsis nyiaj ces mam nqa los yuav txhuv xwb, yuav nplej noj xwb. Cov liaj tej ces kuj muab hais los mas ua ces kuj tsis tau ntau thiab, poob koob ntau lawm na, ces muab cog pob kws xwb. Muab cog pob kws kiag xwb, tau cov pob kws tej los pub npua pub qaib tej. Yog tias tau ntau ntau no ces ho tau muag me ntsis, mam nqa mus pauv npej xwb na yom. Kuv ces kuv nyob rau qhov no ces kuj tsis cog cov pob kws ua mov kuam na yom. Cov pob kws no yog pob kws kuj cuab no na yom, cov noob no ces tsis yog pob kws Hmoob na, pob kws kuj cuab no ces, cov pob kws no ces yog ua mov kuam no ces nws kuj, yog tias thaum yuav sov sov no ces yus nyuam qhuav ua tshiab xwb no, ces noj kuj qab kawg nkaus na. Tab sis yog txias no ces cov mov yuav tawv tawv na, ces peb kuj tsis tshua muab cov no ua mov kuam na. Yog tias ua mov kuam no ces muab pob kws Hmoob na. Nyob rau no, mus rau sab tim no na, sab tim no na, sab tim no lub roob no ib nra mus rau nraud me ntsis, ces yog kuv li niam thiab txiv nkawd muab rau kuv na. Yus poj niam ces niam thiab txiv muab faib rau yus tau ua yus ncauj yus lo no na. Ces yav tag los ces kuj cog nplej kawg, tab sis tau ib ob xyoo no ces kuv kuj tsis cog nplej kiag li, muab cog pob kws xwb. Dej me zog, yav no ces kuj muaj ib chim ua liaj na, tab sis tsis ua li, cog pob kws kiag xwb, mam mus ntaus zog rau Nyab Laj tau me ntsis nyiaj nqa los yuav txhuv xwb na. Xyoo no ces kuv txiv kuj tsis los ua na, tsis los ua cov sab saum no ces yog kuv txiv li os. Ces kuv txiv tsis los ua na, kuv txiv ces muab hais los ces kuj nyuaj siab kawg nkaus li thiab. Ua neej poob qab na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Kuv txiv ces ua neej poob qab no ces zoo li tus lam kas tsis muaj tsev nyob xwb. Kuj txaus hlub kawg nkaus thiab txaus txom nyem kawg nkaus, tab sis lub cuab theej koj ua ib tug txiv neej ces koj tuav tsis tau koj lub cuab theej ces nws yuav plam mus na. Kuv niam ces kuj tsis nrog peb nyob tau li plaub tsib xyoos na, kuv niam twb khiav lawm ntxov li. Muab hais los mas yuav muaj ua ib zaj dab neeg xwb lauj. Kuv txiv tsis paub coj ces kuv txiv lub neej puas tag. Peb ua tib neeg nyob na, ib tsoom niam txiv tsoom phooj ywg, peb ua ib tib neeg nyob, peb tsis txhob mus ntxias hluas thiab. Peb ua txiv neej ces peb pom lawv poj niam zoo nkauj los ntsia xav na yom, peb tsis txhob tias peb yeej mus tham txoj kev ntxias hluas, txoj kev mus deev hluas nkauj deev hluas nraug, ces yuav ua rau yus lub neej ua lawm ib txhis li na. Zoo li tam no kuv txiv na, muaj tej zaum ces yus kuj hlub hlub koj, yus kuj xav tias zoo phem los yog yus txiv na, yus niam na ces yus kuj xav los yus kuj tu siab tab sis kav liam lauj, yus muab hais los mas yus piav los nws kuj tsis noog yus na. Leej twg tuaj piav los nws yeej tsis noog ces ua lwj ua liam xwb ces ua neej poob qab tag ces txom txom nyem kawg nkaus li tab sis tsis yuav cov luag tuaj hais zoo xwb los nws kuj tsis yuav thiab ces tsis pom qab hais li, kav liam lauj. Seb txoj hmoo zoo li cas xwb. Nyob rau ntawm kuv ces niam txiv ua neej poob qab ces kuv mas rau siab mus tsis ua li niam txiv na. Tau yug los tsis muaj niam txiv pab ces ua neej yeej txom nyem kawg nkaus li ib tsoom niam txiv. Yuav tau mus ntaus zog mus ua nyab laj zog na. Ces yuav mus ua nyab laj zog, yuav tau nyiaj no ces txhua txhua nyiaj thiab na. Tseem hluas ces peb mus ua tau zog ntaus rau nyab laj, nyab laj thiaj muaj nyiaj. Yog tias laus ces yus mus ua ces lawv yuav tsis yuav yus ua lawv zog na, ces lawv yuav tsis muaj nyiaj yus na. Ces zaum no ces kuv kuj yuav los mus pem tsev na, mus pem tsev saib puas pom tub los. Yog tias tsis pom no ces ho yuav mus nrhiav lwm qhov na. Yuav mus, ces yuav hu xov tooj rau hlob lawm saib puas nyob tim hlob na. Hnub no ntuj kuj los nag kawg nkaus li. Nce toj nrad los na, ces kuj tsaug kawg nkaus lawm, ua pa loj loj. Nyob rau qhov no ces cog ib co dib na, cov dib no tias dib lab nyaj no, nyab laj na. Cov no tsis yog dib Hmoob na tsoom niam txiv. Cov no yog txi mas txi ntau li. Paj dawb vog xwb. Nyob rau ntawm no ces txiv ntxawm kuj cog ib co zaub nplooj taub na, cov liaj no ib huam cog tag si. Hnub no mas yog ib hnub pom huab kawg nkaus li, tsis pom teb chaws li. Zoo siab kawg nkaus na, mus mus los ces lawv kuj cog tau ib cov, lawv ua tau kev na. Koj pom thoom los lawm? Koj pom thoom los na? Koj puas tau pom thoom los? Ntes rhaub ris ntawm hav dej. Kuv los twb 8 teev. Twb dub nrad kuv hais los ne. Pom puas nyob ib leeg xwb. Cab mas, cab cov tsib lub los mas, xauj pog cov qaib seb puas muaj qaib ntau. Qaib ntau kawg nkaus li. Cov me nyuam qaib nyuam qhuav loj xwb na. Puas pom tub los tsev na? Tub los twb. Tub ne. Na, hais nyob zoo saib. Tub no tsi? Tub na, tub Thwm na, ib tug yuag yuag. Tus no yog Nkauj Ci, Nkauj Ci na, tsis tso mab. Thwm Nkauj Ci, tub Thwm Nkauj Ci nkawd. Hnub no ces nkawd tau los tsev na, nag nkawd nyuam qhuav los thiab. Nkawd mus kawm ntawv ces nkawd kuj los na, nyob rau neeg kiv nkawd rov qab mus lawm. Ntev kawg nkaus li, tau los ntsib cov me nyuam na. Zaug kuv los ces kuj tsis ntsib cov me nyuam na yom, ob tug me nyuam lawv mus pem tsev kawm ntawv lawm. Zaum no tub kuj rov qab los tsev ces kuv ntshe muab daim video no thaij los txog txij no xwb na. Zoo siab tau sib ntsib cov niam cov txiv cov phooj ywg na. Peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video na. Nyob zoo os.